Nyob zoo na, kuv yuav coj nej mus saib liaj hlob txoos na, peb muab kho zoo li no los niam hlob thaij tuaj rau nej saib na. Liaj yog txoos os, peb muab khawb zoo li no lawm na, muab tus dej tso los rau sab tim no lawm, ho muab khawb ua ob zeg li no na. Tso rau nej saib os, kuv tus txiv tsev wb tab tom tuaj saib, wb tab tom tuaj saib. Muab kho ob zeg li no lawm xwb os. Tso rau nej saib na, sab no yog sab mus rau pem, yog txoos qaum liaj pem kuv yawg Thaiv lawv teb pem no na. Ho pem no ces yog pem hauv dej mus rau pem Phu Npuv, sab tim no yog tim Nom Vaj lawv teb thiab tim Looj Liaj na. Es thaij rau nej saib os, peb muab kho tau loj loj li no lawm. Thaij rau nej saib na. Thaum ntawd ces kuj ob peb zeg thiab, tab sis mas li no ces muab kho loj loj li no na, kho ob zeg lawm xwb, kho ob zeg lawm xwb os. Thaij rau no rau nej saib na, Looj Liaj ces yog tim no, tim no ces yog tim Looj Liaj. Tim Looj Liaj, Looj Liaj mus tim no rau sab tod lawm, mus lub kwj ha no rau sab tod lawm ho. Qhov no ces yog liaj hlob txoos peb muab kho ua zeg ib zeg loj loj li nej pom no. Tus ntsw no ces muab qhov no kho ib zeg li no lawm thiab os. Es thaij rau nej saib na, thaij rau nej saib, nej thiaj li paub os. Ntawm kwj ha no rau tim no ces yog tim Tooj Ntxawg liaj, tim uas yawg Ntxoov Vaj lawv liaj no rau tid na. Tej roob tim no los lawv muab ua ciaj quav poj tag li no los thaij rau nej saib na. Qhov no yog ntawm liaj yawg Txoos na, ntawm liaj yawg Txoos, liaj hlob Txoos ntawd, thaij rau nej saib os. Peb muab kho tag li no los kuv coj nej mus saib na, kuv tus txiv tsev muab kho tag li no lawm, ces coj nej mus saib pem hauv dej pem no na. Tab tom hnub no ces peb tab tom tuaj saib, muab ua liaj tshiab li no ces muaj muaj dej li no na, muaj muaj dej li no, ces ntshe yuav tau tuaj ua ib tug kwj deg no kom pais rau sab tom hav dej no, dej thiaj tsis los los na. Pem no ces ntawm hauv dej no ces muab kho li no lawm na, cog cog ncaim dej cog ub cog no rau li no los muab kho li no lawm na. Pem no ces yog qhov no ces yog qhov no rau pem uas yawg Txoos liaj qaum liaj no rau sab pem no. Ho Yeej Koob liaj ces yog tim no na. Yeej Koob liaj ces yog tim no. Qhov no ces yog liaj hlob Txoos na, thaij rau nej saib os. Looj Liaj ces qhov no rau nrad na. Kuv tus txiv tsev wb tseem tab tom tuaj saib os. Kho tiav hlo li no lawm, tab sis tsheb tseem pais kho nram liaj na, nram liaj deb nrad lawm na. Coj nej saib nej thiaj paub os, nej thiaj paub hais tias peb muab kho li cas li cas lawm na. Sab tim no yog tim uas Looj Liaj, sab tim no yog ntawm yawg Txoos luag liaj, hlob Txoos luag liaj ntawd, ces twb sawv sawv hav txiv yeem zoo li no los. Coj nej mus saib os, tam sim no ces tuaj txog ntawm yawg Tswv Voos yawg Paj Txoos lawv liaj no, ces lawv tab tom kho qhua tswb cov tim no thiab ntxawm pob tsuas qhua nkawd qhov tim no na. Noj peb caug tas li no ces lawv tuaj kho tej liaj tej teb li nej pom no na. Ces cov neeg kuj yuav tab tom yuav npaj ua liaj ua teb ces lawv kuj kho liaj zoo ib yam li nej pom no na. Coj nej tuaj saib os. Zeg no, zeg tshiab es hauv qab no ces yog qhua tswb qhov na, ces yog Paj Txoos lawv mus kho. Coj los ntxiv lawv cov ntawm no. Ho qhov tim kuv tus thaub tim no na, qhov tim kuv tus thaub sawv sawv tim no, es tab tom kho thiab ua ib lub me nyuam tsev tim no thiab. Tab tom tsheb kho kho tim no ces yog Vaj Tuam na, Vaj Tuam kho, Vaj Tuam cov qub ntawm qhua tswb qhov na. Tab tom kho Vaj Tuam li. Tam sim no ntawm kuv tus txiv tsev sawv sawv ntawm no na yom, tab tom kho li no. Cov nej paub ces nej thiaj paub os niam hlob, yog tias nej tsis paub, cov tsis pom tej liaj no ces yeej tsis paub na. Kuv coj nej mus saib os. Tab tom kho li no na. No tab tom kho Vaj Tuam, Vaj Tuam txawj thoj li na. Zeg tom no ces yog qhua tswb qhov ntawm yawg Ntxhoo thiab yawg Paj Txoos lawv cov liaj ces yog cov no na. Txiv Xaiv Tsuj lawv cov sab tim no ntawm muaj tsawb no. Ho cov no yog yawg Ntxhoo thiab yawg Paj Txoos lawv cov. Ho sab tim no, zeg tim no, ua kho tshiab tshiab tim no ces yog qhua tswb. Qhov qhua tswb khiav ces qhua tswb muab rau yawg Paj Txoos na. Ces lawv kuj muab kho li no. Ho zeg nyuam qhuav kho tshiab tshiab saum no thiab. Tab tom kho ob peb zeg no ces yog Vaj Tuam li na. Vaj Tuam li tab tom kho li nej pom no. Coj nej tuaj saib na. Hnub no ces kuv tus txiv tsev wb kuj tuaj saib liaj pem ces wb kuj ncig tuaj saib lawv kho lawv cov liaj no thiab tuaj thaij rau nej saib li no. Cov no ces yog Nkees Tsab cov na, cov sab tim no na. Ces tus dej los ntawm cov tauj no rau nrad lawm ces cov no ces yog Nkees Tsab hlob Nkees Tsab cov muag rau Xaiv Lauj na. Los hla hlo ntawm cov tauj twm nyuj twm noj noj no rau sab tim uas tseem kho kho tim no ces yog Vaj Tuam li na, Vaj Tuam txawj thoj li na. Thaij rau nej saib os.